Tere, minu nimi on Sigrid Kalle ja mina räägin teile ureemiliste toksiinide optilise hindamise vajalikkusest. Kas te suudaksite ette kujutada, et te ei saa planeerida oma enda aega? Et te peaksite ülepäeviti keskmiselt kuni 4 tundi haiglavoodis veetma? Miks? Sellepärast, et kaks rusikasuurust paarisorganit ei tööta enam nii nagu peaksid. Ja te vajate masina abi, et need organid, ehk siis neerud, töötaksid nii nagu vaja. Miks on neerud nii olulised? Neerud on meie sisemiseks filtriks. Nad reguleerivad meie veemahtu, happealust tasakaalu ja eemaldavad verest ebavajalikke aineid. Samuti on neerudel väga palju teisi tähtsaid ülesandeid, millest me kahjuks täna ei jõua rääkida. Kui neerude töövõime langeb, vajavad nad abi. Kroonilise neeru puudulikkuse korral ei suuda neerud siis iseseisvalt enam kuhjunud vedeliku ja toksiine ja muid ained ise kehast väljutada ning vajavad abi. Et need toksiinid ja muud kuhjunud ained edaspidi siis inimkehale haigeti teeks, eemaldatakse neid ja selleks kasutatakse enamasti dialüüsi. Mis asi on dialüüs? Täpsemalt siis hemodialüüs. Hemodialüüsi korral luuakse siis keha väline vereringe, kus siis verest eemaldatakse kahjulikud ained spetsiaalse aparatuuri abil. Ja veri siis läbib spetsiaalsed filtrid, mis on siis nii nõetud masinaneeruks. Meie uurimisrühma suuremaks eesmärgiks on dialüüsiravi efektiivsemaks muutmine, kuna kahjuks viimases staadiumis neerupuudulikusega inimeste puhul elulemus on väga madal, kuni 36% inimestest elab veel peale 5 aastat. Mida me siis teeme? Me analüüsime kulunud dialüsaadis, ehk siis vedelikus, kuhu on liikunud siis need jääkained, kindlaid markeraineid. Ja mis asi on siis markeraine? Markeraine on mingi kindla gruppi esindaja. Ja kui me suudame seda kindlat esindajat analüüsida, me saame teha järeldusi, kuidas need teised gruppi liikmed ka selles kindlas teatud tingimustel töötab. Ja samuti me analüüsime seda reaalajas, mis tähendab, et arst või medõde saab reaalajas informatsiooni käimas oleva protseduuri kohta. Aitäh!